Hadirin jamaah, jamaah bacaan Quran yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, leq malem saq mangkin niki, Allah Subhanahu wa Ta'ala kumpulan pelungguh tiang leq taoq saq niki dalem rangke saq pertame, Saudara Noar, bije isiq Bapak Ingel, yaq araqan acare tasyakuran, kemudian yaq haulan keluarge saq sampun bilin dunie. Niki adalah perlu pelungguh tetiang yaq beriuk-riuk lestariang atau biaseang care-care saq maraq niki, adin saq tetep ate angen pelungguh tetiang niki inget ojok sumber. Sengaq sumber selapuq nikmat nike adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sampunan bait pelungguh tetiang niki, yaq buru, yaq paleq nikmat nike laguq pelungguh tetiang lupaq ojok saq ngebeqan nikmat. Mawinan niki semeton pelungguh tetiang Noar Bapak Ingel kance keluarge saq deriki, saq pertame araqan acare tasyakuran niki berdasarkan ate sanget isiq tahan bahwa saq ican nikmat, saq ican rezeki, isiq mauq beli bangket nike ndeq naraq lain melainkan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian saq ican kesehatan, saq ican keafiatan, malik tekican solah bagus patuh leq dalem saq bekeluarge, patuh kance senine, patuh kance dengan toaq, patuh kance mentoaq, patuh kance ipar. Ndeq naraq lain saq jari ican nike, melainkan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, karena penyeluk atin saq Allah doang saq jari ican, baik nike rezeki isiq saq beli bangket, Allah Subhanahu wa Ta'ala doang saq jari ican. Patuh solah bagus kance senine, kance inaq amaq, kance mentoaq ipar, amaq saiq, inaq saiq. Selapuq nike Allah Subhanahu wa Ta'ala doang saq jari ican. Mawinan nike ie bun araqan acare maraq entan saq niki adin ndeq lupaq ojok sumber. Sengaq Allah Subhanahu wa Ta'ala ie jari sumber. Ie langan dateng selapuq nike. Mawinan nikelah leq malem saq mangkin niki pelungguh tetiang teundang ojok taoq saq niki, dalem rangke saq pertame adalah yaq tasyakuran. Sengaq syukur pelungguh tetiang ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala nike saq pertame ibarat tali. Ie tekedu sekoq nikmat-nikmat saq wah tebeng isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingge apabile nikmat nike sampun tesekoq, make yaq tetep eleq pelungguh tetiang niki. Niki hikmah syukur saq pertame. Ie tekedu sekoq nikmat-nikmat saq wah tebeng isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian hikmah syukur saq kedue adalah ie yaq jari datengan nikmat-nikmat saq ndeq teman tebeng isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Napi bile pelungguh tetiang syukur ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala atas nikmat-nikmat saq sampun tekican isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala, make nikmat saq sampun tekican nike yaq tetepan isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala, kemudian nikmat-nikmat saq ndeq teman tekican nike yaq datengan isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Niki hikmah saq teparan aran syukur. Ie bun bemanik Allah Subhanahu wa Ta'ala leq dalem Al-Qur'anul Karim, "La in syakartum la azidannakum." Nah, sepun juaq leq antare panjak-panjak Allah Subhanahu wa Ta'ala, pelungguh tetiang niki, napi bile bersyukur ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala, make Allah Subhanahu wa Ta'ala yaq neromboq pelungguh tetiang niki malik nikmat paice karunie. Nah, kemudian secare jamaq-jamaq, arti atau maknen saq teparan aran syukur nike adalah ate saq meleng. Ye tekene syukur. Ate angen pelungguh de tiang meleng, sehingga ate pelungguh de tiang niki sampun meleng, maka pedas jelas eleq ate pelungguh de tiang niki Allah Subhanahu wa Ta'ala saq langan dateng nikmat niki. Sehingga engkah tesembel andelan kepinteran diriq. Engkah tesembel andelan keceket, ketao, kekuat. Sengaq kepinter, keceket, ketao, kekuat nike pun ndeq naraq lain langan dateng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Selepuq saq teparan aran pepiaqan Allah nike ye tokol leq dalem sopoq kalimah, la haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Ndeq bedowe daye upaye, ndeq bedowe daye kekuatan, melainkan daye upaye, daye kekuatan saq merase bedowe nike saq jari ican adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, nikilah secare jamaq-jamaq artine syukur niki. Adin pedas jelas eleq ate pelungguh de tiang niki, Allah Subhanahu wa Ta'ala saq langan dateng nikmat-nikmat saq araq eleq pelungguh de tiang niki. Sehingga napi bila nuaq pedas eleq ate pelungguh de tiang niki bahwa selepuq nikmat nike ye dateng langan Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka wajar pantes nyandang lisan atau ucapan pelungguh de tiang niki yaq sebut kalimah Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Kemudian nikmat-nikmat saq sampun tebeng isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala nike yaq tearahang, yaq tekedun ojok taoq-taoq saq senengang, saq demenan isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ye yaq jari tunjang, ye yaq jari dukung pelungguh de tiang niki dalem rangke pelungguh de tiang niki saq pertame beribadah ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian ye yaq jari dukung, ye jari tunjang pelungguh de tiang niki eleq dalem saq mengenal Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ndeq napaq yaq ciptaan jin kance manusie isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala, melainkan saq pertame Allah Subhanahu wa Ta'ala tujuan ciptaan pelungguh de tiang niki adit saq kenal saq jari ciptaan. Liya'budu nike menurut tafsir, salah sopoq tafsir makne liya'rifun. Nah, jadi saq pertame tujuan Allah Subhanahu wa Ta'ala saq ciptaan pelungguh de tiang niki adit saq kenal Allah saq jari ciptaan pelungguh de tiang niki. Nah, kemudian saq kedue adalah adin saq pelungguh de tiang niki, sesampun pelungguh de tiang kenal Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka saq kedue pelungguh de tiang niki kewajiban sembah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, nikilah taoq tiaq gunean rezeki-rezeki atau nikmat-nikmat saq pelungguh de tiang tekican isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala niki. Napi pun bentuk, napi pun aran, nah niki tebeng isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala jari bekel, jari modal pelungguh de tiang saq pertame ie jari sangun tuntut ilmu adit saq kenal Allah Subhanahu wa Ta'ala, saq kedue jari bekel, jari sangun beribadah sembah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Selepuq saq ciptaan isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala nike adalah untuk manusie. Ie wah jari sangun bekel saq tebeng manusie, jari bekel, jari sangun tuntut ilmu adin kenal bae Allah Subhanahu wa Ta'ala saq jari ciptaan, dan adin beribadah bae sembah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sampunang bae yaq kebalik niki. Ndaq tebae yaq lupaq Allah isiq tepete dunie. Pete dunie laguq niki jari sangu bekel pelungguh de tiang untuk mengenal Allah, jari sangu bekel pelungguh de tiang untuk menyembah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sengaq ujung-ujung pelungguh de tiang niki yaq tetame kubur. Bu, peketuanan pertame eleq kubur nike sai Allah Ta'ala. Lamun eleq mangkin eleq pelungguh de tiang niki ndeq kenal, seterus pelungguh de tiang ndeq kenal. Manusie saq paling rugi, paling celake, paling sengsare adalah manusie saq ndeq kenal Allah eleq dunie niki. Sampai seterus ndeq niniq ia kenal. Ndeq mungkin leq deriki toq pelungguh de tiang misal ndeq tetao besempeda, bu tiba-tiba ia tedateng Malaysia, bu ia tetao kenoq besempeda, ndeq mungkin. Lamun leq Lombok niki taoq pelungguh de tiang ndeq tao besempeda, mbe pun taoq tetep tiang ndeq tao besempeda. Lamun leq Lombok niki, leq dunie niki taoq pelungguh de tiang ndeq kenal Allah Subhanahu wa Ta'ala, piran pun juaq dait leq mbe pun juaq tetep pelungguh de tiang niki.